Ostentar una corona no solo requiere presencia y gallardía, requiere sobre todo la destreza del mejor de los jinetes para detener un caballo en estampida, para domarlo, dominarlo. Llevar las riendas de este reino es semejante, es otra cosa, pero semejante. Requiere agudo pensamiento y fiera condición. Pero la vejez es despiadada y nos arrebata sin tregua ni medida condición. Por estas precisas razones he decidido renunciar a la corona. Abdicar es la palabra, señores míos. Abdicar significa renuncia, sucesión, cambio, y es el motivo de haberos convocado, la abdicación de mi corona. Seréis testigos. Debo deciros que me honran vuestras presencias, me honran y me enorgullecen sus distinguidas presencias, la de su majestad, el rey de Francia, la nobilísima presencia del conde de Gloucester, las gentiles presencias de los duques de Albany, de Cornwall, de Borgoña, y ante vosotros, gentiles todos, quiero expresar mi decisión de renunciar al reino de Bretaña y abdicar a favor de mis hijas Goneril y Regan. Regan y Goneril, hijas muy amadas, dotadas de inteligencia y de virtudes, quienes han expresado pródigamente el amor y fidelidad a su padre y a su reino, y ante mis ojos son dignas herederas del reino de Bretaña. Para Regan he decidido otorgar la región comprendida entre los bosques sombríos y que se extiende hasta las campiñas gloriosas. Para Regan, la región comprendida entre los ríos pletóricos y que se extiende hasta las colinas abiertas como faldas. Para ellas, la grandeza del reino de Bretaña. En cambio, he decidido despojar de toda propiedad y título de nobleza a mi hija Cordelia, en correspondencia a su necia actitud de no tener palabras de agradecimiento y gratitud para su señor padre, ni lealtad para su reino de Bretaña. Su silencio y negación son una afrenta que tiene consecuencias, pues nada se le otorga, no hay herencia para ella. Debo deciros que pensaba en Cordelia como la hija más sumisa y más amada, la más sutil, la flor más plena de hermosura. Pero ahora veo que su orgullo e insolencia son más grandes que la gratitud y la lealtad, y por lo tanto no la reconozco y no deseo se encuentre ante mi presencia. Ahora mismo arranco de mi corazón de padre todo vínculo de afecto que hubiere para ella, que desaparezca de mi vista y no me importa su destino. Hagamos de cuenta que nunca hubo Cordelia en este reino, que nunca tuve una hija con tal nombre. Cordelia, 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 te estoy hablando, Cordelia, Cordelia. Silencio, Gloucester. El afecto que os profeso no concede licencias para defender a esa hija descastada. No te interpongas entre el dragón y su ira. No te atrevas. No puede justificar lo injustificable. Cordelia es una insolente y no merece mi perdón. Para Cordelia había deparado
la región más rica y más hermosa de este reino, la región comprendida entre los grandes lagos y que se extiende hasta los bosques de encinos. Pero ella la desdeña con insolente arrogancia. Maldita sea su insolencia, maldita sea su arrogancia, maldita sea su arrogancia. Pues bien, que se borre para siempre el nombre de Cordelia en las actas y legajos de este reino. Que se borre para siempre el nombre de Cordelia, porque Cordelia ya no... Cordelia ya no... Cordelia... Yo no debí, Perdón. Fue una necedad plantarme aquí con esa pretensión, la de representar a ese viejo rey con su dolor a cuestas, a ese infeliz viejo, pagando las consecuencias de su desatino, de su destino, de su falta de juicio y pecado de soberbia. Y aquí estoy yo, con este nudo que nubla mis palabras, atorado, aterido, aterrado, en las mismas condiciones que cuando era niño y recitaba en un acto cívico un poema a la patria y a los héroes que le dieron gloria. De pronto perdí el hilo conductor de aquella retahíla de palabras huecas que a mis 9 años no me decían nada. Épico, epopeya, férreo, inconmensurable, nada. En cambio, las palabras casa, madre, tierra, estrella, sol, me eran entrañables. Pero aquí estoy, en las mismas condiciones que ser rey. El dolor de ese viejo rey no me es ajeno. Algo sé de la ingratitud y la traición, y he rumiado el sentimiento de culpa con su sabor amargo. Pobre rey. Entiendo su tristeza de saber que para sus hijas Goner y Lirrigal, a quienes entregó poder y riqueza, es un estorbo, un viejo necio con delirios de grandeza, y para su hija Cordelia, un anciano enfermo de soberbia y tiranía. Pobre rey, entiendo su tristeza de saber que fue injusto con la más pequeña de sus hijas, de saber que Cordelia, la más pequeña de sus hijas, nunca cayó
en la tentación del protocolo y la tiranía. Pobre rey, entiendo su desgracia. Yo sé de la desgracia. Yo tuve una hija y ella ha desaparecido. Un día decidió tomar su propio camino, para bien o para mal, y me dejó más huérfano que nunca, repitiendo su nombre 1 y 1000 veces. Lupe, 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 Lupe. Lupita. Me miran desde la compasión y dicen que esa historia de mi hija es un cuento sin pies ni cabeza. Cierto que esta parte de la historia es difícil de descifrar con palabras llanas y que resulte comprensible o creíble. La llegada de esa niña a mi vida fue circunstancial, providencial, diría yo, porque los designios de Dios son insondables, misteriosos. Ella llegó a mi vida para representar el personaje de Rosita, la hija de Alondra, en mi obra Cartas al Divino Precio. Pero ella nos hizo saber que necesitaba un padre y una madre que la sostuvieran, y se abrazó a mí para llenar tales ausencias. Yo la tomé en mis brazos, aceptando tal demanda, ser su padre y su madre con todo lo que esto implicaba, y a su lado conocí lo más hermoso de este mundo, la ternura que despierta un niño entre tus brazos, inmensa. Y ser el padre de esa niña le dio rumbo a mi vida. Pero ahora, su ausencia es brasa ardiente, orfandad y llanto. ¿Alguien de ustedes conoce la dimensión del dolor cuando un ser querido ha desaparecido? ¿Acaso conocen el filo hiriente de la incertidumbre? El desazón es insoportable, y quien carga con esa pena se convierte en alma en pena, en ánima sola. Siempre me conmovió la imagen del ánima sola. La primera vez que la vi fue en el templo de San Juan de Dios en Guadalajara. Yo era un niño de apenas 8 años y la imagen de ese ser abrazado por las llamas me impresionaba. Mi madre me dijo que esa bendita ánima, allí en el purgatorio, estaba expiando sus culpas para luego irse al cielo ya totalmente redimida, que su permanencia en ese purgatorio era temporal. Dios nos libre de las llamas de ese infierno. Aunque yo creo que todos hemos cruzado por las llamas de ese infierno, yo mismo, ahora,
Una vez me dijo Alfonso, te vi con tu niña por la calle. Iban los dos tomados de la mano y supe que ella era tu hija. Lo miré con extrañeza y agregó, tal vez en otra vida fueron padre e hija y ahora tuvieron la oportunidad de reencontrarse. Lo dijo con tal verdad que lo creí sin titubeos. Y sí, era mi hija día con día, día tras día. Cuando yo la conocí, vi en su mirada una orfandad del tamaño de la mía. Y reconocí su desamparo a flor de piel. Lo cierto es que esa indefensión nos hermanaba y reconocí su condición de alma en pena, de ánima sola. Está desaparecida. ¿Dónde está? ¿Con quién está? Me lo pregunto. Y la imaginación es tan vil y traicionera que llego a pensarla en las peores condiciones y en los escenarios más horribles. ¿En qué cárcel? ¿En qué burdel? ¿En qué tumba? Dios, la imaginación es muy cabrona. Debo borrar estos pensamientos, pues hubo días felices en que caminé de la mano con mi niña, conociendo lo más hermoso de este mundo. Y su presencia era dulce compañía. Sí, hubo días felices. Hubo días felices. ¿Lo recuerdas? Sí, lo recuerdo. Hubo días felices. La vi feliz aquella tarde en que por fin logró echar a volar su papalote, después de 1001 intentos con el viento a su favor. Aquel simple papalote hecho de carriza y papel de China volaba y revoloteaba por los aires haciendo piruetas al azar. Y Lupita reía y gritaba, tan dueña de su hazaña. Pero de pronto, un viento de aire bravucón le arrebató el hilo que pendía del papalote y este se escapó de su mano y se fue volando tan lejos, tan alto, que desapareció allá en el firmamento y apenas era una mancha azul y roja. Muy lejos en el firmamento. ¡Llegó a la luna, mira! La vi feliz a pesar del incidente. ¿Y sí? Hubo días felices. La vi feliz cuando viajamos en el Marigalante, aquel barco que parecía arrancado de un cuento de piratas y que recorría la bahía de punta a punta, mientras nosotros estábamos locos de contento para realizar ese viaje. Ella subió a la embarcación con el asombro de quien ha
lo hace por primera vez y recorrió la embarcación, mirándolo todo detenidamente. El timón, el timonel, las escotillas y aquel mástil enorme que ante sus ojos de niña resultaba impresionante. Pero la tarde se fue yendo con el azoro mismo, pues una horrorosa música de punchi punchi se escuchaba por todos lados de la embarcación, y después los gritos estridentes de un grupo de viajeros que nos acompañaban, un grupo de gringos estridentes que bailoteaban y gritaban sin ton ni son, haciendo que nuestro viaje resultara insoportable. Entonces me encomendé a las benditas ánimas del purgatorio, pidiéndoles clemencia, y de pronto sucedió algo que lo cambió todo. Se abrieron las aguas del mar profundo y apareció un animal inmenso. ¡Una ballena! Era una ballena. Y todo en ese momento cambió. Enmudeció la música estridente y los gritos horrorosos, y todo se convirtió en asombro ante esa presencia maravillosa que nos dejaba robados. Ahí está, mira. La ballena apareció 2 veces más, regalándonos su hermosa presencia. Y esa noche todos bajamos de la embarcación felices de haber sido testigos de esa hermosa aparición. Y Lupita estaba en silencio, pero en su silencio había felicidad. Su felicidad era evidente. Órale. ¿Y sí? Hubo días felices. La vi feliz aquel domingo que fuimos al Parque de la Media Luna. Ella estaba radiante. Me acompañaba mi Lupita a ese lugar que parecía cercano al paraíso por la hermosura de aquel sitio. Y Lupita también estaba maravillada y lo demostraba con su risa, con su canto, con la alegría que expresaba de cuerpo entero. Y ese día nadamos en el río y en aquel lago de aguas profundas. La vi feliz y yo me sentí inmenso. No había nada que me hiciera más feliz que verla plena. Fue un día feliz y hubo testigos. Allí estaban Marcela, César, Juan Pablo, Juan Carlos, Oliver, Josema. Fue un día feliz y hubo testigos. Y hubo días azules en que caminábamos en silencio justo hasta llegar a aquel mirador en donde nos sentábamos a contemplar la tarde, frente al mar y el cielo, y allí, frente a esa inmensidad, yo le contaba historias que me habían contado de niña, Mis tías, Conchita y mi tía Mercedes, con oficio de cuentacuentos, me habían contado muchas historias. Aquí cabe una aclaración. Mi mamá nunca me contó un cuento. No sabía o no los conocía, pero ella cantaba muy bonito. No en las fiestas ni en los festivales, cantaba
cuando le nacía del alma. Cantaba cuando barría el patio de su casa, cuando regaba las malvas y geranios, cantaba mientras cocinaba la sopa de arroz. Pero mis tías me contaron muchas historias, cuentos, leyendas, vidas de santos. Recuerdo la del Ruiseñor y la Rosa, El gigante egoísta. la mulata de Córdoba La Llorona. y la vida de San Luis, Rey de Francia. Ahí, frente a esa inmensidad, le conté muchas historias. Y también le recité aquel poema de Rubén Darío que habla de un rey y de una niña, su princesa. Aquel poema que aprendí en cuarto de primaria y que me ha acompañado siempre. Este era un rey que tenía un palacio de diamantes, una tienda hecha del día y un rebaño de elefantes, un kiosco de malaquita, un gran manto de tisú y una gentil princesita, tan bonita Margarita, tan bonita como tú. Una tarde la princesa vio una estrella aparecer. La princesa era traviesa y la quiso ir a coger. La quería para hacerla decorar un prendedor con un verso y una perla y una pluma y una flor. Las princesas primorosas se parecen mucho a ti. Portan lirios, portan astros, portan rosas, son así. Y se fue la niña bella bajo el cielo y sobre el mar a cortar la blanca estrella que la hacía suspirar. Y siguió camino arriba, por la luna y más allá. Mas lo malo es que ella iba sin permiso de papá. Cuando estuvo de regreso de los campos del Señor, se miraba toda envuelta en un dulce resplandor. Y el papá dijo: ¿qué te has hecho? Te he buscado y no te hallé. ¿Y qué tienes en el pecho que encendido se te ve? La princesa no mentía y así dijo la verdad. Fui a cortar la estrella mía a la azul inmensidad. Y el rey clama: ¿no te he dicho que el azul no hay que tocar? ¡Qué locura, qué capricho! El Señor se va a enojar. Y ella dice: No hubo intento. Yo me fui, no sé por qué, por las olas, por el viento, fui a mi estrella y la corté. Y entonces el rey dice enojado: un castigo has de tener. Vuelve al cielo y lo robado vas ahora a devolver. La princesa se entristece por su dulce flor de luz, cuando entonces aparece sonriendo el buen Jesús y dice así: en mis campiñas esa rosa le ofrecí. Son mis flores de las niñas que al pensar sueñan en mí. Viste el rey pompas brillantes mientras hace desfilar 400 elefantes a la orilla de la mar. La princesita está bella, pues ya tiene el prendedor en que lucen con la estrella verso, perla, pluma y flor. Margarita, está linda la mar y el viento trae esencia sutil de azar, tu aliento. Margarita, te quiero contar un cuento. Y ella escuchaba las historias con asombro y luego se sumía en un bendito silencio y ahí navegaba en ellas hasta hacerlas propias y poder contarlas con su propio acento, con el acento de una niña de 10 años. Y en silencio emprendíamos el camino a casa mientras ella cortaba flores de aquí
y de allá, y de pronto rompía el silencio con una frase que estallaba como revelación. ¡La sirena! Y señalaba una nube con tal forma. ¡Aquel barco! ¡Aquel dragón! Y yo miraba la sirena, el barco y el dragón trazados con nubes pasajeras. Los cielos estrellados también podían maravillarla. Y ella lo hacía con tal asombro como queriendo descubrir sus misterios. Y siempre los miraba como si fuera la primera vez. Tantas, tantísimas estrellas. La infancia es eso, misterio y descubrimiento. Lo cierto es que a través de su mirada y de su compañía recorrí otra vez ese amplio territorio de la infancia. Como aquel niño que miraba los paisajes a través de la ventanilla de aquel tren que corría sin prisa de Ocotlán a Totonilco mientras la imaginación echaba vuelo. Aquel trenecito de apenas 3 vagones lo conservo tan lleno de colores. En ese trenecito viajaba gente sencilla, campesinos, y subían a los vagones con costales de lotes, con arpillas de naranjas y de limas, con manojos de alfalfa, con chivos maniatados, con gallinas amarradas, que cuando lograban escaparse armaban tremenda bulla, cacaraqueando y revoloteando sobre las cabezas de todos los viajantes. Recuerdo a señoras con manojos de flores, con bolsas de guasanas, con canastos de guayabas, muchas guayabas, y su dulce olor lo impregnaba todo. Por eso le llamaban la guayaba. Los recuerdos de mi infancia son una veta inagotable. De ahí vienen mis historias. Y Lupita fue parte de mi historia. Fue mi compañera de viaje en un trecho de mi vida. Y siempre quise regresar con ella al Parque de la Media Luna, aunque nunca sucedió en la realidad, pero sí en un sueño. Ahí, en ese sueño, caminamos por senderos en penumbras, pues no era un día luminoso, era absoluta noche en aquel sueño. De pronto ella se plantó al borde de aquel profundo lago y decidió lanzarse, perdiéndose en la hondura de sus aguas. Y entonces pasaron los minutos y ella no emergía, y la angustia se instaló en mi corazón y empecé a gritar su nombre: ¡Lupe! ¡Lupe! ¡Lupita! Y mi voz se repetía en ecos interminables en medio de la noche. Y de pronto apareció ante mis ojos, pero no era ella. Era ella, pero su expresión y su mirada no correspondían a mi Lupita. De alguna manera no era ella. La miré a los ojos y no encontré en su mirada ni un rastro de ternura.
me dio un vuelco el corazón. La miré de frente y en sus ojos había tal dureza que me dolía el alma. Y de pronto se vino la tormenta, y de pronto aquellos truenos, aquellos rayos y la lluvia incesante, y en medio de los truenos los relámpagos que estallaban, rompiendo la oscuridad de aquella noche enfurecida. Y yo quería detenerla, tomarla de mi mano y protegerla, pero ella lo evadía. Seguimos corriendo en la oscuridad, en medio de la noche, y de pronto ella súbitamente desapareció. Y yo seguí gritando su nombre en medio de aquella noche enfurecida. A veces, luz blanca para todos. A veces lo soñado se parece tanto a lo vivido. Lo digo porque un día descubrí que ya no le interesaban mis historias. Hablaba yo con ella, pero mis palabras no tenían eco ni respuesta. Ayer vi a Lucy y me preguntó por ti. Me dijo que le llames. Quiere platicar contigo. Habla con ella, no te cuesta nada. Ayer me encontré a Evelyn y me dio un libro de cuentos y me dijo que te lo diera, que te lo había prometido. Lo dejé encima del buró. Evelyn es muy buena persona y siempre te procura. Por cierto, encontré los dibujos que tenías perdidos. Los dibujos que habías trazado desde niña son hermosos. Los guardé en un sobre de Manila y ahí también están todas tus fotos. ¿Sabes? He pensado en ir a pasar una temporada a Totonilco y recorrer otra vez las calles y veredas por las que anduve de niño. Me hace ilusión recorrer otra vez esos paisajes, ahora de tu mano, con tu compañía. Allá vive mi tía Angelina, que es un pan de Dios. Y en este tiempo el campo está lleno de flores. ¿Te gustaría mirarlo? De veras. Recuerdo que de niña te gustaba cortar flores de aquí y de allá, que luego esas flores las ponías en los bolsillos de mi camisa o los ponías en los entrepaños de la alacena o ponías esas flores en la repisa del Sagrado Corazón. Sobre la repisa del Sagrado Corazón. ¿Lo recuerdas, Lupita? Esa con la que yo hablaba ya no era la niña de mis ojos ni mi dulce compañía. Era otra y mi voz no la tocaba. Y puedo jurar ante la bendita imagen del Sagrado Corazón de Jesús que ella no era mi hija. Su silencio
hablaba ya de la despedida. Y cuando esto sucedió, para mí vino la tormenta ya vivida en aquel sueño, en aquella pesadilla. Yo sé de pesadillas. Recuerdo que estábamos representando Romeo y Julieta, en donde yo interpretaba el personaje de Fray Lorenzo, en aquella escena del amanecer donde el viejo fraile recoge flores y plantas silvestres para elaborar sus pócimas medicinales. El viejo fraile tenía pleno conocimiento de las propiedades que poseen las flores y las plantas para curar los quebrantos del cuerpo y del alma. Sus conocimientos sobre herbolaria eran evidentes. Y recuerdo que en esa escena el fraile decía: en el tierno cáliz de esta florecilla reside el veneno, y en él encuentra su poder la medicina. Si se aspira, deleita sus sentidos; si se prueba, mata sentidos y corazón. Así en el pecho del hombre campan dos enemigos en guerra constante: la gracia y la voluntad perversa. Si la parte perversa domina y gana, igualmente mata el seno de la planta y el corazón del hombre. Acababa de decir estas líneas cuando de pronto nada. Me quedé en blanco y se me perdieron las palabras todas. Dios, ¿qué hacer en ese momento que la angustia me estremece? Quisiera que fuera una pesadilla para romperla con un grito, pero no. Ahí estaban, en medio del foro y siendo el centro de todas las miradas. Unos me miraban con compasión y otros con lástima. Y allí, en el borde de ese abismo, quise retomar las palabras de Fray Lorenzo, pero no, solo se me venían frases desilvanadas de los 15 minutos del Señor sacramentado que me rezaba mi bendita Madre. Santísimo Señor sacramentado, aquí estoy a tus pies postrado. Santísimo Señor sacramentado, soy un pecador arrepentido, imploro tu perdón, imploro tu gracia. Santísimo Señor sacramentado. Pero no, esas no eran las palabras de Fray Lorenzo. No, miento. No estaba representando a Fray Lorenzo, representaba al viejo rey, al rey Lear, en aquella escena en donde, preso de ira, insultaba y despojaba injustamente a su hija Cordelia, y justamente ahí, en ese momento, vino aquel silencio brutal que me aplastaba. Pero ahora se me vienen las imágenes, las palabras, la historia. Se me vienen las imágenes y puedo retomar y rematar aquella historia trunca, la del rey Lear, ahora ya despojado de toda investidura, pues el viejo rey creyó que al abdicar a favor de sus hijas iba a vivir en condición
de privilegio como ilustre rey emérito, gozando de una ración de poder atrás del trono de cada una de sus hijas. Estaba equivocado. Muy pronto le quitaron los hombres que se había adjudicado como escoltas y le hicieron ver que solo era un viejo patético, con delirios de grandeza, y que su presencia estorbaba. Esto fue demasiado para el viejo rey, que entonces huye y se enfrenta a una despiadada noche de tormenta. A una despiadada noche de tormenta. Todavía no metan la tormenta. Este traje no representa al rey Lear en esa escena. Su traje es apenas es una túnica raída. Pronto, la túnica del rey de la noche de la tormenta. Este no es su traje. Tenemos que cambiar de vestiduras. Este traje no lo representa. Pronto. Heme aquí, en medio de la noche y la tormenta. Heme aquí, como el más vil de los mendigos. Ya no hay Lear ostentando de grandeza. Aquel viejo rey absoluto, implacable, es un mal sueño. Ya no hay rey. No hay rey despojado de su reino. No hay rey sin trono ni corona. Ahora el rey Lear es un cúmulo de escombros. Aquí estoy, viejo y enfermo, apenas un viejo despreciado y despreciable. Despreciado por sus dos hijas mayores, a quienes entregó poder y riqueza. Goner y Regan son unas malvadas, pues me expulsan de sus palacios sin piedad alguna. No hay piedad en sus infames corazones. Arrecia la lluvia y crece la tormenta. Esta tormenta escupe fuego y vomita lluvia. Ni la lluvia, ni el trueno, ni el fuego son distintos. No me debéis elementos de dureza. Nunca os di mi reino, llaméis vos míos.
soplan vientos. Aquí estoy, viento de enfermo, apenas un viejo despreciable por haber humillado y despojado a Tita Cornelia, la más pura de mis hijas, la más sensata y tierna. No hay. Fui un viejo implacable y necio, impulsado por sentimientos de soberbia. Debíais saber, hija mía, perdón, Anaísa, ¿se puede grabar con esto así tan prende y apaga? Se ve bien, no se ¿Cómo? preocupe, se ve bien. ¿Puedes editar cortando esto? Eso sí no sé hacerlo, profe. Sí, maestro, señorita. Debíais saber, hija mía, que ya he pagado con creces esa infamia. Soplar vientos y arrancarte las mejillas, cataratas y huracanes, arrasad este corazón herido, vientos sulfúricos, rápidos como el pensamiento que hiere las encinas, quemadme la cabeza y tu trueno que todo lo devoras, arrasa la redondez infame de este mundo y haces dañar los gérmenes de la naturaleza que hacen al hombre ingrato. La ingratitud quiere las llorando en silencio, miro en el espejo y veo mi rostro, el tiempo que has sufrido por tu adiós. Obligo a que te olvide el pensamiento, pues siempre estoy pensando en el ayer. Prefiero estar dormida que despierta, tanto que me duele pensar. Como quisiera amar, que tú vivieras, que tus ojitos jamás se hubieran cerrado nunca de estar mirándonos. Amor eterno e inolvidable, tarde o temprano estaré contigo para seguir amando. Señor, ¿Quién sois? Y yo. ¿Dónde estoy? ¿Es de día o es de noche?
Diera lástima si viera otro así en las condiciones. No me reconoce. No podría dudar que estas manos son mías. Tengo la impresión que acabo de cruzar una tormenta que me ha dejado así, tan miserable. Señor mío, No me tratéis con tal reverencia. No lo merezco. Soy un viejo terco y altanero. Y para no ocultaros nada, pienso que he perdido la razón. Mas he soñado que fui un rey con toda su grandeza. Pienso que he perdido la razón. Señor, Pienso que os conozco, pero dudo. Dudo porque toda la memoria que me queda no alcanza a recoger, a reconocer estos harapos, esta vestimenta que me cubre. Pienso que te pareces a mi hijo Cordelia. Señor, Estáis llorando. Suplico que no lloréis. Si me dieras veneno, yo lo tomaría, pero suplico que no lloréis. Te pareces tanto a mi hija Cordelia. Señor, No lloréis, te lo suplico. Si me pides que te bendiga, yo me arrodillaré y te pediré perdón 1 y 1000 veces. Y ya luego conseguido, nos iremos juntos. Nos iremos juntos. Y allá, frente a la inmensidad del mar y el cielo, te contaré muchas historias. Te contaré la historia de un rey que por su ceguera y necesidad perdió lo más hermoso de su vida, a su hija Cordelia. Y ese ramito, ¿para quién cargáis ese ramito de flores? son para vos, Señor. Son las flores que cortabais de aquellos campos florecidos, de aquellos hermosos jardines. Los recuerdo. Los recuerdo, mi vida. Los recuerdo. Bien que los recuerdo, mi niña. Y recuerdo aquel paraíso de la media luna. Y recuerdo aquel tren de mis asombros. Y recuerdo los templos en penumbras y la imagen del ánima sola, resplandeciente en llamas. Y recuerdo la fina estampa de mi madre, que cantaba 100 años mientras barría el patio de su casa. Los recuerdos, los recuerdos.
Estoy cansado y tengo sueño. Cantadme una canción, mi niña. Cantadme una canción, os lo suplico. Las